Diyos marhay na aga po, pagirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo, sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atinder kang banal na misa. Paki-off o ilaag tabi sa silent mode an sa indong mga cellphone. Likayanan paggamit nin cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante, urog na sa laog kang Santa Misa. Manteneron tatabi ang solemnidad, asin kabanalang kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon nin Santa Misa.
Diyos mabalus po, maluhod kita gabos. Sa ngarang kan Ama, asing kan Aki, asing kan Espiritu Santo. Amen. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kang sa imong linalang. Huli kang sa imong pangataman, sa pagtao mo kang samong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kang sa imong kadunongan, na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibotan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabotan asin na utob, an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibotan nagsasakit, huli kan samong mga salang gibo, asin ngunyan, namamatean minaan padusang balik, kan samong pag-abuso, asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban, huli kaini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ika, mamumuton na Ama. Sa saimo kami minahagad ning kapatawaran, kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, an samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro ni mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo samong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngarang kan Ama, asing kan Aki, asing kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Isabay man yato sa satuyang mga pamiibi ang mga minasunod na intensyones. Mga pasasalamat. Ni Betty Kua, for guidance, enlightenment, safety, protection, and good health, ni Marites P. Baco. Pasasalamat ni Ferudza Conrado and family, ni Romy and Shi Serrano and family, ni Jenny, ni Astrid and Lito Tuangke, ni Leo and Cynthia Ramos, ni Teotimo and Lobiano Jr. and family, ni Angela Becker, and for gift of life and birthday blessing of Rolando Perez, offered ni Tia Ne and Tio June. Special na mga kahagadan, for good spiritual, physical health and safety of my family, ni Rosie B. Asupardo Cantara and family. Special na kahagadan kang Garcia family, for passing the LET board exam last March 2025, kan Relieno family, for continuous healing and recovery of Tirso Balieta, ni 4M, for taking the PNP entrance exam, ni Mary Joy B. Barcelona, for successful civil engineering licensure exam on April 28 and 29, 2025, ni Vanessa G. Harabata, asin to pass the diplomate examination for JAM by an anonymous. Asin para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, ki Jean Lorenzo and Josefina kan Domikel family, ki Froilan ni Rosie B. Asupardo Cantara and family, ki Nora ni Selvino Noiles and family, ki Hihino and Eulalia kan Asupardo and Cantara family, ki Carmen kan Apun family, ki Teresa ni Cora Tuangki, ki Noel ni Marilu O. Asupardo, ki Gregoria asin Pope Francis ni Leo and Cynthia Ramos, ki Catalina and Lilia ni Amparo Abijuela, ki Erlinda ni Elmer Villarasa and family,
Kimelton, Jose and Josefa, Antonio and Maria, Vicente and Elena, Jovito, Rudy, Benjamin and poor souls, ni Tess D. and family. For my mother, Evelina, on her 4th death anniversary, ni Jem de los Reyes. Asin kay Generosa, ni Jerry Peña. Sa liwat, mga tugang ko kay Kristo, Diyos marhay na aga po sa saindo gabos. Ngunyan, ikaduwang Domingo kan Pasko kan pagkabuhay liwat, isiring man Domingo kan Diyosnod na pagkaherak. Magtirindog po sa pagpuon kan Eucharistia. Sangaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Han kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong Espiritu. Happy Easter po. Happy Easter to Father. Today is the 8th day of the octave of Easter. Ultimong aldaw kan oktaba kan Paskwa. Kaya yaon pa po kita sa pinakapuso kan Easter. And we call this Sunday Divine Mercy Sunday. Sa espesyal na paagi, pigdudulot ta po ang Santa Misang ini para sa kapahingaloan kan sa tuyang namumutan Papa Francisco na kasuhapon sa Vatican ilinubong sa Basilica kan Santa Maria Maggiore. Punantaan Santa Misa sa pag-ako kan sa tong mga kasalan, nagsasarig sa Diyos non na pagkaherak. Sarabay kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, na nagkasala ako ning makuri, sa isip, sa kataramon, sa gibo, asin sa kapabayan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako ki Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa Indo mga tugang,
Nakoy pamiigdi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak man lugod sa to, ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Gloria in excelsis Deo. Kamurawayan sa Diyos sa kainasan. Kamurawayan sa Diyos. Kamurawayan sa Diyos. Kamurawayan sa Diyos sa kainasan. Kamurawayan
mamibi kita. O Diyos, nindaing sagkod na pagkaherak, na nagpalaad kan pagtubod nin banwaan, na pinabanal para sa imo sa tabang mansana kan fiesta Pascual, patalubua ang biyaya na itinao mo. Tanganing ang gabos, makarurup kan maninigong dunong, nakahuli ka ini, sinda nahugasan kan tubig nin bunyag, namundag giraray sa espiritu, asin tinubos kan dugo. Huli ki Jesucristong kagurang nanyamo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Enot na babasahon. Sa enot na babasahon, ipinapahiling kung paano naging mga instrumento kang Diyos ang mga apostol sa pagibo nin mga ngangalasan asin sa pagpaumay sa mga mayhelang. Ang mga gibong karahayan na ini, iyo ang minataong kusog sa pagtubod kan mga tawo. Ipinahayag man na ang kapangyarihan kan Diyos padagos na minahiro sa paagi kan sa iyang simbahan, tanganing darahon ang karahayan asin paglaom sa kinakban. Ang enot na babasahon. Pagbasa sa mga gibo kan mga apostoles. Kadakol na milagro sa kangangalasan ang ginibo sa mga tawo kan mga apostol. Ang gabos na paratubod nagtiripon duman sa balkon ni Solomon. Mayo ni saro sa mga bakong paratubod ang nangahas na makiiba sa inda, maski iginagalang sinda kan mga tawo. Urog na nagdakol pa ang mga nagturubod sa kagurangnan, mga lalaki asin mga babae. Huli ka ini, ang mga naghehelang dinara sa mga tinampo, asin ibinugtak sa mga higdaan, sa kabanig tanganing pag-agi ni Pedro, malindungan man lamang kan sa iyang anino ang iba sa inda. Nag-abot man ang kadakol na tawo, hali sa mga banwaan sa pelibot kan Jerusalem. Daraan mga naghehelang, asin ang mga marimaraot na espiritu, na umayan sindagabos. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Magpasalamat sa kagurangnan, huli ta siya marahayon, taan sa iyang pagkaherak, sagod pa man. Magpasalamat sa kagurangnan, huli ta siya marahayon, taan sa iyang pagkaherak, sagod paman. Magsabi ang banwaan nin Israel, andanay niyang pagkamuot, mayo nin kasagkoran. Magsabi ang mga padi nin Diyos, andanay niyang pagkamuot, mayo nin kasagkoran. Magsabi ang gabos na nagsasamba sa iya, andanay niyang pagkamuot, mayo nin kasagkoran. Magpasalamat sa kagurangnan, huli ta siya marahayon, taan sa iyang pagkaherak, sagod paman. Sinalakay ninda ako, asin sa indang nadadaog, alagad tinabangan ako nin kagurangnan. An kagurangnan, iyo ang sakong kusog asin awit, siya ang sakong naging kaligtasan. Danguga ang maugmang kinurahaw nin kapangganahan sa mga tolda kan mga matanos. An kapangyarihan nin kagurangnan, ang nagibo kaini. Magpasalamat sa kagurangnan, huli ta siya marahayon, taan sa iyang pagkaherak, sagod paman. An gapo na isinikwal kan mga paratugdok, iyo ang naging patugmanan na gapo. Gibo ininin kagurangnan, iyan sa rongangalasan sa satong panghiling. Iyo ini an aldaw na ginibonin kagurangnan, magugma kita asin magayagaya sa aldaw na ini. Magpasalamat sa kagurangnan, huli ta siya marahayon, an sa iyang pagkaherak, sagod paman. Ikaduwang babasahon. Sa ikaduwang babasahon, pinahayag ni Juan ang mga patutuo na si Kristo makapangyarihan asin buhay sagkod paman. Minsan sa sakit na sa iyang mga inagihan, si Juan tinauwaning kusog asin isog buot na ipahayag ang marahay na bareta. Ipinahayag sa mga babasahon na si Jesus naghihiro
sa tahaw kan mga kadipisilan na inaagihan kan sa iyang mga parasunod. Ani kaduwang babasahon. Pagbasa hali sa libro nin kapahayagan. Ako si Juan na sa indong tugang. Huli sa pakisumaro kay Jesus, kadamay nindo sa kasakitan, asin sa pagtios na minaabot sa mga kaayon sa kahadian niya. Itinapok ako sa isla kan Patmos, huli ta ipinaghulit ko ang tataramo nin Diyos, asin an patutuo. Kan aldaw nin kagurangnan, napano ako kan espiritu asin nakadangog ako sa likodan ko nin makusog na tingog, nagarutanog nin trumpeta, na nagsabi sa ko, isurat mo sa sarong libro ang nahiling mo. Nagsalingoy ako, tanganing hilingon ko, kung si Isay itong nagtaram sa ko. Ang nahiling ko, 7 kandilirong bulawan. Sa tahaw kan mga kandiliro, nakatindog ang garutawong nakagubing nin mahaba sagkod sa bitis. Asin may pahang bulawan sa iyang daghan. Kan mahiling ko siya, garugadan akong natumba sa pamitisan niya. Alagad, dinutaan niya ako kan sa iyang tuong kamot sa kasinabihan ako. Dai ka matakot, ako an inot asin an huri, an nabubuhay, nagadan ako alagad ngunyan, buhay ako sagkod paman. May kapangyarihan ako sa kagadanan asin sa Hades. Kaya isurat mo ang mga bagay na nahihiling mo, ang mga nangyayari ngunyan, saka ang mga mangyayari ngapit. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Dios. An pagrukyaw kang Santo Ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo, kagurangnan. Pagkabanggi kan Domingo man sanang idto, nagtiripon ang mga disipulo. Binaratan ang mga pintuan kan harong na pinagtitiripunan ninda huli sa pagkatakot ninda sa mga Hudiyo. Dangan, naglaog si Jesus, puminatahaw sa inda, saka nagsabi, mapa sa indo ang katuninongan. Pakataram ka ini, ipinahiling niya sa inda ang sa iyang mga kamot, saka hirog. Ang mga disipulo na pano nin kaugmahan, pakahiling ninda sa kagurangnan. Nagsabi giraray sa inda si Jesus, mapa sa indo ang katuninongan. Siring na ako sinugo kan ama, sinusugo kuman kamo. Pakataram ka ini, hinangusan niya sinda, saka sinabihan, ako anindo an Espiritu Santo. An kiisay man nakasala na sa indong patawadon, napapatawad. An kiisay man nakasala na dainindo patawadon, dai napapatawad. Si Tomas, inaapod kambal, saro sa 12 apostoles, daininda kaiba kan mag-abot si Jesus. Kaya sinabihan siya kan ibang disipulos, nahiling mi ang kagurangnan. Alagad sinabihan sinda ni Tomas, sagkod na dai ko nahihiling ang luho kan mga pako sa iyang mga kamot, asin ikalaog dyan ang sakong muro. Dangan ang sakong kamot sa iyang hirog, dai ako matubod. Pakalihis nin sarong simana, nagtiripon girarayan mga disipulo duman sa laog kan harong, kaiba na ninda si Tomas. Ang mga pintuan binaratan, alagad naglaog si Jesus. Puminatahaw sa inda, saka nagsabi, mapa sa indo ang katuninongan.
Dangan sinabihan niya si Tomas, "Hilnga an sakong mga kamot, asin bugtakan digdi an sa imong muro. Dangan laugan an kamot mo sa sakong hirog. Dai ka magduwa-duwa, kundi magtubod." Nagsabi si Tomas, "Kagurangnan ko, asin Diyos ko." Sinabihan siya ni Jesus, "Minatubod ka, huli ta na hiling mo ako? Paladan ang mga minatubod, maski dai nakahiling sako." Dakul pang mga ngangalasan ang ginibo ni Jesus na nahiling kan sa iyang mga disipulo, alagad dai nasusurat sa librong ini. Alagad ang mga ini isinurat, tanganing magtubod kamo na si Jesus iyo ang Kristo, ang aki nin Dios, na sa paagi kan pagtubod nindo sa iya, magkakaigwa kamo nin buhay. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Pag alas 3 nin hapon, nadadangog tapuan sarong pamilyar na invitation sa radyo, sa TV, o sa laog kan mall. Let us pause and pray the 3 o'clock prayer. Sigurado po akong memorize taan prayer na ini. Pangadjion ta daw po ngunyan. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and on the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and on the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and on the whole world. Jesus, King of mercy, I trust in you. Para sa inpo ang pangadjing ini, why pray it at 3 o'clock in the afternoon? Dahil sa Biblia, kung babalikan ta ang istorya kan pasyon, it was 3 o'clock in the afternoon kan magadan ang satuyang kagurangnan na nakapako sa krus. Alas 3 nin hapon, kan magbulos ang pagkaherak, hali sa tagiliran ni Jesus na ginarod. Tubig asin dugo ang nahiling nindang nagbulos, symbolizing ang dugo ining pula, ang Eucharistia, asin ang tubig, ang bunyag. Alas 3 nin hapon, kan daugon kan pagkamuot nin Dios, ang pagkakasala nin tawo. And so we say that 3 o'clock in the afternoon is the hour of divine mercy. Oras kan Dios non na pagkaherak. Igwa pa nga ni kitang sarupang pangadji, ang Divine Mercy Chaplet. Ito po bagang inuulit-ulit taan, for the sake of His sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. Ining mga pangadjing ini, pinapamibi ta dahil igwa kitang pagtubod. Nagtutubod kita na ang pagkaherak kan Dios da inatapos duman sa Kalbaryo. It did not end on the death of Jesus at the cross, on the cross, kundi padagos pong nagbubulos ang pagkaherak kan Dios, even now, maski sa panahon tangunyan. And this is why every year, on the second Sunday of Easter, we celebrate Divine Mercy Sunday. What do we mean by divine mercy? Ano ining Diyos nun na pagkaherak? Tibaad may narurumduman po kamong moment kung sain takuton kamong maghampang sa sarong tawo na na-disappoint mo. Pag napapasala po baga kita, ang tendency ta, iyo na matakot,
asin magdulag. Kaya nagtatago kita, asin kinakandaduhan ta, an pintuan kan sa tuyang puso. Habo tango nang makiulay sa iba. Saka na sa nakita maluwas, pag naghupa na, an kaanggutan kan tawong na disappoint ta, o pag nalingawan niya na, an ginibutang sala. You see, this is exactly what the disciples of Jesus did after the crucifixion. Kan mahiling nindaan sa indang maestro na nakapako duman sa krus, ano pong ginibo ninda? Nagdurulag sinda, binayaan ang maestro ninda, nagtarago, natakot sinda dahil baka madamay sinda, baka sindaman ipagadan kan mga Hudiyo. Kaidto kan kaiba ninda si Jesus, mga maisugo ng buot. Sabi ninda, kagurangnan, maiba kami sa imo, maski sa inka magduman, maiba kami. Pero kan ipinako sa krus ang maestro ninda, harain sinda. Binayaan ninda si Jesus duman sa krus. Asin sabi sa ebanghelyo niya na binasa ta, nagtarago sinda sa laog nin sarong kwarto na nakakandado. They locked their doors and hid themselves. Ngunyan, kan nagbangon na po si Jesus hali sa mga gadan, He did something unexpected. Sarong aldaw, kan nabuhay na liwat si Jesus, naglaog siya duman sa kwartong kinamumugtakan kan disipulos niya. Nagbalda sa lanob kan nakapinto, nakakandadong kwarto, asin nagpahiling sa iyang nagtatagong disipulos. And His first words to them were, "Peace be with you." An katuninongan mapa sa indo. Pwede baga kuta na nabako yan ang inot niyang sabihon? Pwede man na ang inot niyang sabihon, pagsusumbat, sumbatan niya ining mga disipulos niya na sabi maiba, pero binarayaan siya. Dahil siya po nagduman, tanganing ipahiling na nagtatampo siya, na nakulugan ng buot niya. Imbis, naglaog siya duman sa pinagtataguan ninda, tanganing tawan sinda nin katuninongan. Dear friends, this is divine mercy. Mercy is fruit of the resurrection. Dai nagbabalos sa nakakulog, kundi nagtataonin katuninongan. Peace be with you. Kaya iyong man ini, ang regalo ta sa lambang saro, kada bes na nagsisimba kita, bago kita magkomunyon, sinasabi ta sa kada saro, peace be with you. Katuninongan mapa sa indo, dahil bunga ini kan pagtubod ta sa Kristong nabuhay liwat. Way back in the 1930s, igwa pong sarong madre duman sa Poland, na angaran Sister Faustina Kowalska. Sa mga pamibi ni Sister Faustina, nagpahiling si Jesus nin makapirang beses. And in her visions, Sister Faustina was requested by Jesus to do 5 things. 1, to promote trust in God's mercy. 2, to have the divine mercy image painted. 3, to pray and to spread the divine mercy chaplet. 4, to honor the hour of mercy at 3 o'clock. And 5, to work for the establishment of the feast of the divine mercy on the second Sunday of Easter. Nagibo niya po ang gabos na ini, na-check niya ang checklist ni Sister Faustina sa tabang kansarong Santo Papa, Pope John Paul II. Kaya ang bilog na simbahan, poon kan year 2000, nagsisilibrar po kan second Sunday of Easter as Divine Mercy Sunday. And this painting here is the official icon of the Divine Mercy. The resurrected Jesus na nagliliwanag, hali sa puso niya ang dugo asin tubig, ang Eucharistia asin ang bunyag.
magayon pong ihapot. Tibaad kita man po nakakandadoan sa tuyang mga puso. Nagtatago dahil sa pagkatakot o supog o pagdududa sa Diyos. Tibaad pareho po kita ni Tomas Apostol na nagsasabi, sagkod na dai ko nahihiling si Jesus. Sagkod na dai ko siya nakakaptan. Sagkod na dai niya tinatao ang hinahagad kong biyaya. Dai ako matubod. Lord, I will not believe you until you give me what I ask of you. Iniimbitaran po kita kan Diyos, ngunya na Divine Mercy Sunday. Kung igwa kang pagdududa sa Diyos, siring ki Santo Tomas, magdanay po sa taid ni Jesus. Daimo siya pagbayaan. Siya ang mataunin kaliwanagan sa imong sitwasyon. Kung igwa kang tawo na iniiwasan dahil nakulugan mo, maghinguwa pong makiulay giraray, magpuon sa mabuot na tataramon, buksan ang puso. Kung igwang tawo na gusto mong patawadon, alagad naghahalat ka na mamatian mo ang pagpapatawad, dahil na po maghalat. Forgiveness is not a feeling. It is not an emotion. Forgiveness is a decision. Kung haloy ka na daing nagkukumpisal, madya na po giraray sa kumpisalan. Buksan iyang parte kan sa imong buhay na nasusupog kang ipahiling sa Diyos. Asin kung may bistado kang tawo, na harayo na ang buot sa Diyos, pakikabit po pabalik. Ipamati sa iya na may kaibahan siya, pauli sa harong kan Ama, pakikabit ang tugang tang iyan. Mga tugang, ipamibi tangon niya na Domingo, na lugod maging instrumento kita kan Diyos non na pagkaherak. Mayo pong kasalan na daikayang patawadon kan Diyos. Asin mayong pusong sarado na daikayang laugon ni Kristong buhay. Tugutan ta ang Diyos non na pagkaherak na makalaog sa satuyang puso. Tanganing ang parehong pagkaherak, ikahiras niya to sa satuyang kapwa. Jesus, King of mercy, I trust in you. Tindog po kita, simbaguntaan tataramon kan Diyos sa pagpahayag kan satong katolikong pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kang langit asin daga. Asin ki Jesucristo aking bugtong niya kaguranglanta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Birhen Maria. Pinasakitan kang panahon ni Poncio Pilato. Ipinako sa krus na gadan asin ilinubong. Huminilig sa mga gadan. Kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan. Suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa too kang Diyos amang makakamhan. Hali duman, mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang ng mga santos, sa pagpatawad ng mga kasalan, sa pagkabuhay liwat ng laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. The Catholic Bishops' Conference of the Philippines has asked us to consecrate the nation to the Sacred Heart. Maluhod po kita. Pagdusay kang nasyon sa Diyos non na pagkahera. Urog na mahehera ko na Jesus, ika ang lawog kan pagkahera kan Ama. Sa pagkaherak inapod mo kami. Ang pagiging mahehera kon siring sa Ama, iyo ang misyon na ipinaniwala mo sa mo. Sa lubos na pagsarig asin paglaom, sa imong daing sukol na kadagatan nin pagkamuot, sa bilog ming buhay sa imo idinusay, asin ipamugta kami sa pagsurog, kang sa imong maheherakon na pangataman. Ansa mong sa diri, isinasaro mi sa imong lubos na pagdulot sa Ama, kaiba kan Espiritu Santo, tanganing lubos kaming mabago sa imong pagkahera. Kaherakan kami huli sa mga ralaban ng mga nasyon, asin mga pagsindak sa pagkatakot sa lambang saro.
Kahiraki kami huli sa mga lakop na kasalan tumang sa katutuokan, asin sa mga makangirhat na kasalan tumang sa katanosan, asin pagkamagturugang. Kahiraki kami huli sa mga paglanghad na ipinasapo mi sa Diyos no na pagkahirap, asin sa mga makauyam na pag-ulog-ulog sa mga maluyan, asin daing sukat. Kahiraki kami huli sa mga pag-abuso tumang sa dignidad nin tawo, sa mga kasalan tumang sa buhay, pagkamuot asin pamilya. Tabangi kami o kagurangnan na maibanaag mi sa ang sa imong pagkahirak sa samong kapalibutan. Bantayi kami bilang sa imong rugari. Tanganing sa mga panahon ning kasakitan, dai kami mawaran nin paglaom, kundi sa dakulang pagsarig, magpasakop kami sa imong banal na kabutan. Gibuha kaming mga kasangkapan asin ranga sa mga kapwa, na nawaranin paglaom asin pagtubod sa imong pagkahirap. Ang gabos na tawo, makamidbit kan sa imong deing marurop na pagkahirap, magsarig sa imong pagkahirap, asin pagmuraway kan sa mong pagkahirap, sagkod paman. Jesus, hadi ning pagkaherak, nagsasarig kami sa imo. Sa imo, nabilog ming pagkabuhay. Amen. Tukaw na po kita, isusunod taan pagdulot kan mga atang, kundara po nindoan sa indong tada canisters, pakidara po digdi sa altar. Salamat po. Magpamibi kamo mga tugang tanganing ining satuyang atang, magkanigong akoon kan Dios amang makakamhan. Akoon man lugod ng kagurangnan nan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngara, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, nakikimaherak kami sa imo, na akoon mo ining mga atang kan sa imong banwaan, tanganing an mga binago, huli kan pagtubod sa imong ngaran, asin huli kan bunyag, magkamit kan kapaladan na daing kasagkoran, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, iitaas ang mga puso, initaas mina sa kagurangnan, magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos sa sin nakakaligtas, na ika kagurangnan ipagrukyaw sa gabos na panahon, at ngani mas mamuraway na iharubay urog ng gayo sa aldaw na ini, na si Kristo sa mong Paskwa idinulot na sakripisyo. Tas yang gayo ang tunay na kordero na nagpara kan mga kasalan kan kinaban. Sa pagkagadan, rinumpag niya an sa mong kagadanan. Sa pagkabuhay liwat, ibinalik niya ang buhay. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, naguugmaan gabos sa bilog na kinaban,
Pati nga ni ang mga langit no na virtudes asin angeles na potestades, nagaawit kan imno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Banal, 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 ang kagurangan, Diyos ni mga hukbo. Ang langit asin daga, wano ka sa imong kamurawayan. Hosana, hosana sa kaitaasan. Hosana, hosana sa kaitaasan. Palagan namin natigil sa ngaran kan kagurangan. Hosana, hosana sa kaitaasan. Hosana, hosana sa kaitaasan. Hosana, hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, ika ng God-an banal, burabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban, sagkod sa pasyon, nagkuasya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaos sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan ka ini, ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom ka ini, ta ini ang kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, na papabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasaalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo kagurangan, ipinapamaretan niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag. Sa na ikaw maagdato. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat, ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinakban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Girumdumaan sa imong surugoon sa muyang Papa Francisco. Na inapod mo sa imo, hali sa kinakban na ini. Itugot mo na siyang nakisumaro sa pagkagadan kan sa imong aki, makabaing sa iya man sanang pagkabuhay liwat. Siring man, girumdumasa sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos, reyna nin pagkaherak. Kaiba ni San Jose, sa iyang mabinion na esposo,
kan banal na apostoles, urog na sinda San Judas Tadeo, Santo Tomas, si Santa Faustina Kowalska, San Juan Pablo II, asinan gabos na santos na kaidtupan na kapagayagayas sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, magumaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Mamibi kita sa mga tataramon kan sa tuyang maestro. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo an katuninongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi an pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoan na kami mapatuninong asin magkaburunyog, susug sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. As an Easter gift to one another, let us offer each other the sign of peace.
Peace be with you. Mga tugang uya si Yesu Kristo, ang Diyos non na pagkaherak. Siya ang kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kaguranan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Shalom.
Luhod po. Pamibi sa hubileo. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa imong aki si Hesu Kristo sa muya tugang. Asinan kalayo nin pagkamuot na pinalaad kang banal na espiritu sa samuyang puso, magpukaw liwat sa mo, kan banal na paglaom sa kahadean mong madatong. An sa imong grasya magbago sa mo, na kami dai mapagal sa pagpatalubo kan mga banhi kan marahay na bareta. Ining mga banhi magbago sa kaladman kan katawuhan, asin kang bilog na linalang sa pusog na paghalat sa bagong langit, asin bagong daga. Napakatapos daugon ang karatan, an sa imong kamurawayan, magliliwanag sagkod paman. An biyaya nin hubileo, magpukaw liwat sa samong mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit. An siring na biyaya, magpalakop sa bilog na kinaban, kan kaugmahan asin katuninungan kan samong paratubos. Sa saimo, samuyang Diyos, banal sagkod paman. An kamurawayan asin kaumawan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tindog po, mamibi kita. O Diyos na makakamhan, itugot mo na mimibi kami, na ang pakasabot kan sakramento Pascual, padagos na magdanay sa samong mga isip, huli ki Kristo samong kagurangnan. Amen. Tukaw na po. Mga paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa tada Sunday. Anatipon yato sa mga misa kanakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 41,920 pesos and 70 centavos. Anaambag niyato sa siring na oras na misa, nag-abot po sa 4,195 pesos. Ang second collection, nag-abot man po sa 14,431 pesos and 90 centavos. Para po ini sa pagmantiner kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Siring man, available po ang souvenir items kan parokya. Sa mga maut po magbakal, magdulok na lang po sa mga tawo sa likod o sa opisina. Asin maut may man po pasalamatan ang mga nag-donate kang nakaaging semana. Mga anonymous, 5,000 pesos, duwang 1,000 pesos, and 500 pesos. Haliman sa St. Joseph Parish, Barcelona, Sorsogon, 4,763.50 pesos. Kay HG and Ian Peña, 2,000 pesos. Kay Jean and Boyet Bibalen family, 500 pesos. Asin kay JV, 200 pesos. Diyos, mabalos po. Sa ngaran po ni Father Neil Aranas sa tuyang pastor asin rektor, asin man ni Father Kevin Fonasher na iyo po ang head kan Parish Commission on Social Concerns, pati po ang pag-iriba niya na Daughters of St. Jude, si Tita Asel Yu, asin si Dr. Vilma Hau. Salamat po sa mga nagdarakan sa indang tada canisters. Tinitipon po ini kan gabus na mga parokya, asin ginagamit po kan Social Action Center. Iyo po ini ang pangpondo taning mga scholarship, asin iba pang anti-poverty programs. Gibuhon ta po ining kaugalian, taginigibo na ini sa ibang parokya, that on the 4th Sunday of the month, dinadarata po ang sa tuyang tada canisters sa parokya. Kung naghatod po kamungunyan, asin gusto pang magpadagos, please request for another canister, duman po sa satuyang parish office. Pigre-recycle mi man po itong pigbugtakan, you may please ask for a new one. Tindog po kita, and let us pray for the repose of the soul of Pope Francis. Let us pray. To you, O Lord, we commend the soul of Francis, your servant, our Pope. In the sight of this world, he is now dead. In your sight, may he live forever. Forgive whatever sins he committed through human weakness, and in your goodness, grant him everlasting peace.
We ask this through Christ our Lord. Amen. Eternal rest grant unto the soul of Francis, O Lord. And let perpetual light shine upon him. May he rest in peace. Amen. May the souls of all the faithful departed through the mercy of God rest in peace. Amen. An kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong asing bendisyonan po kamo kan mahihirakon na Dios, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw sa katuninongan ni Kristo. Alleluia, alleluia. Salamat sa Diyos. Alleluia, alleluia. Happy Easter po, Giraray. Happy Easter too, Father.